L'homme n'est pas mauvais, mais le devient. Marlène Kinkoso. Oui, docteur. Quoi, vous êtes un parent? Oui, c'est ma sœur. Ah, ok. Bon, c'est encore l'une de ces tours, hein. Obtenez les résultats. Chauffe là. Donc, vous revenez demain pour le traitement. Merci, docteur. Merci. Ok, ça va aller, hein? Ça va aller. Garçon, quel